Helgi meistarar, þrjú ár í röð og nú komið að vatnaskilum. Hvað er efst í huga núna? Þakklæti bara, maður ógæslega þakklætur fyrir að fá að vera partur af þessu og fá að upplifa þetta. Það ekki sjálfgefið að vera í þessum kringumstæðum. Það bara hjá KR og hefur bara boðið upp á að vera berjast alla titla alltaf. Og það ekki sjálfsagt hvað þá að vinna þrisvar röð, það óbúslega erfitt og ég bara fárlega sáttur. Hvað ungi maðurinn sem byrjaði að dripla hérna, hvað í Lauganesinu eða ekki, hvað hann að hugsa núna? Hann bara tilbúinn í Bandaríkin, orðinn lúinn og nennir ekki körfubolta, ég hugsaði morgun allt, jöfull nennir ekki sem körfubolta lengur. Akkurat ný, sko, ég bara búinn í dag, sko, en svo leið og sumara kemur át, þetta fær maður fyrringin, sko, en þessi ungi maður bara sáttur með lífið held ég. Hvað með svona hunda eins og því í bransanum, ertu eitthvað bumbuboltamaterjál? Já, ég leikur minni sniðin af bumbuboltanum, sko, ég held ég verið dominerandi í bumbuboltanum, sérstaklega ég bæta á mig svona 10-15 kílóum, sem ég sekkur, sko, og fer ég alvöru í tjakkið, sko, þá það búið, sko. Helgi, áður við sleppum, við verðum að fá að heyra með þessa þrjá titla og svo Eurobasket, þetta engin smá leið til að slúta ferli. Nei, ég sagði þetta á fans á þeim og Kjartan í þættinum. Ég var að hugsa bara í dag á innan við 12 mánuði núna, þá var ég búin að vinna 2 Íslandsmeistaratitla, deildarmeistaratitlinn, bikarmeistarinn, EM og gifti mig. Þannig að þetta búið að vera alveg, þetta búið að klikka ár og einhvern veginn, ég hef ekki getað beðið betra svona slút. Helgi, takk kærlega fyrir allt þitt veglega framlag til Íslands körfuknattleiks og það verður sjónarsviftir að þér. Takk fyrir okkur. Takk sömuleiðis.